Ji ding ihol nauva hin, nu in jong, pa in jong, na mou ding, ahilou vaile, na tupa ding, na. Hitia hi, nungah in jong in neipu ding, gollhang in jong in neipi ding ihol nauva hin, ichih thei lou uva ahile, ji ding ihol nau hi, ihol khel jiji un, insung boi kipatna ahi ji. Tu chungin Pa Khaman jong khanglai ho ding jam ka an ho pa in hoi kasah in adih e, igeldoh diu kanom e. Kasei nom chu ipi ham, insung dinga kasei nungah ati, adeh nungah gollhang hon nana gel diu kadeisah lheh jenge. Pathen cha khat nahi a le ji ding naholna hin ahi dei in number one. Ahao ji in hol hih in. Athepna ji in jong ji dingin lheng hih in. Kati na kasei got chu na. Ethima. Ahilou va le lekha thep ji, ahao ji, a inchen ji, ahilou va le ahat ji, na. A service bol ji, ethima kasei chu na. Service bol, inchen ahi ji mai in, ji ding chu lheng hih in kati. Hao le chih le thep chu ideimo ahipoi. Hichu chu idei soh kei u ahinla, nu le pa tamtah in jong chate ding, na mou ding nahol lai chu iti nahol am. Hiche te khu a inchen uvin, mouvin kila le. Hiche te khu kipui le chun bou, nang nasemdoh diu ahi. Na. Ahinla kasei got chu ahaote lheng pou tin, achingte lheng pou tin, aboltheite lheng pou tin, tina ahipoi kasei lona pen chu na. Akoi chu hijongle nalhenna dinga kadei chu ipi ham iti ahile, nungah ho, gollhang ho dinga jong kadei chu. Ji ding nalhen a, nu le pa te dinga mou ding nalhen a, chuteng le nachanu toh kicheng ding gollhang navetpi, nalhenpi um ahile, number one. Pengthah. Mi pengthah hinam ti hi nalhen masat pen ding kanom e. Tulai chun ahao jouse phaboi kati ahipoi. Ahao a, hao ahivanga, Pakai neiya, lhagao lam jenga haosa tahsa lama jong Pathen phattheibohna chang, inchen tamtah igam uva. Ahao a hao tahsa lama jong, a officer ji, achi aching ji, lhagao lama jong munpi umtah mi tamtah igam uva aum thou tai, Pathen thangvah mina. Nungah hon, gollhang hon, nungah nahel dinga le kasei nom chu ipi ham itile number one. Pengthah nungah hina. Amasapen a nalhen dinga kadei chu Christian insung inchen semkhompi dinga nalhen ahi ahile. Pengthah hina. Jesu Christa nei. Na. Jesu Christa nei gollhang hinam, nungah hinam ti amasapen a, ana ve masapen in ti, Pakai mina katepna nom e. Jesu nei khat chu ima jouse atamkim ding ahi tia kasei ahipoi, nu le pa te, insung mite ho. Ahin min Christa anei ahile, mihing chu mi ni chengkhom, numei khat pasal khat, insung chom chom a kon hung kisuto chengkhom khat chu, A to Z a alunggel le ahina kibang jeng lou ding ahi. Ahivangin min Christa anei gelgel a le, mite pao le adjustment kisuhtoh abai katina joh ahi. Akisuhtoh thei joi katina chu na. Lungdon um khat hi. Mi kisuhtoh thei. Eima insung kisuhtoh thei lou tamtah kium ta. Mi cha mi nao kisuhtoh thei. Mi boina jong tamtah kisuh thei, eima ei insung boina kisuhtoh thei bou bou lou insung tamtah igam uva um tai kati chu. Pengthah le pengthah lou khat chenkhom kiti hi. Asun ajan a ju kham kham jeng pa le ju ne le hel nu chenkhom toh kithakhat bep sel. Hilou ham na. Ju kham, anu ju ne le hel, khamna thei ne le hel, apau sun a kham khat toh kicheng ho hi. Ga khat pa kha man Satan, chi kalval a hahsa um e ti chu dih mai. Ahinla, kasei got chu ipi ham tile, tulai hin, chih jeh, thip jeh le, hao jeh, maimai a kihento jeh in, ahung lut ni a kipat a, kisutoh theilou insung tamtah um e. Achenkhom ding ni a pat a chengkhom pan thei talou na. Ete kasei dan chu. Achenkhom ni a kipat a chengkhom pan thei talou insung tamtah aum e kati. Hichun ji ding ihol nauva, nungah ho, gollhang ho. Kalungthim tongkha, chuchu pa kha man jong seidoh maithei, maithei, hichu ama student ho lah ahi chu. ECT try u amasa ho na. Tu chunga hoilou amasa ho. Kimpi, Sangi, kiti ho, Monting, kiti ho loi chu. Tun Kimpi le Sangi, USA a um in. Na, Monting alai khat nu chu ahile, Singapore a um e ti chu. Ahile kasei got chu ipi ham iti ahile, hiche la Monting le Kimpi thusim pa kha ma toh kihouna kalungthim tongkha tah. Hello, Pathen neite vang hi Pathen nei. Kimpi le Sangi te ucha mi genthei tah hi hon jongle, kidang kasahna tah khat chu, tua London a doctor khat in Sangi a unu chu na, a unu Kimpi na, Kimpi chu doctor khat in ji dinga nasatah a alheng e. Ahivanga chu Kimpi in adonbutna chu eiseipeh chu, Hepa, ipi ti agel ham kati ahile, Kimpi in hitin adonbut. Ahile, apasal pa chu hitin phone abol in, aphone bol jong chu eiseipeh chu, kaji dinga kavetna chun, chih lam kati jongle naching in, haosatna lam teng nahaosan, thepna lam teng nathem in, Pathen jong nahe ti chu kahe. Pathen he jeng jongle ahivangin tunin kanu le kapa nalungsetna nangailut ti jong kahe kit thouve. Nei ngailut ti jong kahe thou ahivangin, tunin nang le kei hi Pathen in kei a dinga, nang kei a dinga, kei nang a dinga na, Pathen in eigon louna kahetna aume. Ipi ham, i timing hon akitoh poi. Hiti kei tua kipatna kum 7 kadam le, kum 5, kum 6, kum 7 be, hitia hi Pathen na lungna chim tah toh ding kanopna ahi nalai. Nangin tutu natin, Pathen timing vang chu chu hita. Hichun achom ana kilhen ta, ati chu. Kati dan chu koi tabang khat Pathen helou, Pathen donglou mi khat hile, hiche numeinu chu katina chu na. Doctor khat in jola, foreign a um kit nalai. Na. Ahile hiche langa ga um chu kati, athanop ti dan chu, achop le mat athu di chu o. Ama kiu ti tang anu le apan jong ano di hi chu. Ahivang kasei got chu ipi ham tile ka inkote ho, Pathen, hiche nunga Pathen adong. Nang nahao nai, naching nai, nathem nai, ka insung khohsahna nati. Kanu le kapan chu gelkhohna nati, ahin, kei mi vaicha, kei jong mi vaicha kahi bou e, hijongle. Naphatna chu katena tamtah alhing nai, ahivangin, i timing vang kitoh poi. Ipi seina ham itile, ama hi pengthah hi dinga aginchat louna khat. Anina Pathen koma ataona le, akipehna Pathen anga a commitment na, athulhuhna pa chu avet na ahile, ahung pa hi Pathen anga ataona pha hilou, iti ahet kit chu. Kasei got chu ipi ham itile tunin nu le pa te, ati nungah gollhang ho. Nungah gollhang koi koi, lungset tah nungah gollhang nakhut ga dom tadi tem vo. Nungah gollhang koi koi vam, nakhut ga dom tadi vo, nahung umna va na. Kiphalam hi vo. Nungah gollhang kate lhom nena, kangaito sang chun. Koi ta vo. Kei gel a chu phat dang na kimang thei pon. Agom a man kagot di chu. Hijongle, hiti nagel diu kadeisah e. Nungah ho. Gollhang na ngailu, na lungset um ahile, gollhang khat in, "I love you. Kahin lungset e," ati jeh in, mo accept jeng hih in. Ajeh chu tulai hi, pasal tamtah in numei ka ngailu e ati hi, abang khat loi chu atahsa, atibah lungset loi tamtah um. Eti mo kasei dan hi. Hichun i lungset, ka ngailu, ka lungset ti um a kasei nom chu, ipi lungset ham ti ana he masang. Ka lungset e ti pa hin ka ipi hi alungset ham. Ichan a ei lungset, ichan a ei ngailu ti hetchen masang kati chu. Na khol chet lou ahile, ei pao la khat ma chu kan sahpeh diu ham. Khol chet louva lungset kana chan le, ati. La khat ma chu na, ga oi det det kit ve tu. A oi dan. Na. Hiche la ka ngai ni a ka lungthim tongkha chu ipi ham, ka mitlhi along in. Ipi jeh ham? A la hi lolhinna la hipon, vaikhonung a khahdohna la ahi. Hilou ham na? Vaikhonung la hi bou chu lolhinna la ahipoi kati. Hichun nungah ho kasei na, min, gollhang khat ka lungset e ti jeng man in jong, na gel dinga kadei chu ei lungset hi koi ham? Ei lungset pa hin ipi alungset ham? Chuteng le ama hi itobang ham ti hetchen teitei gon, hetchet masat gon. Tulai mobile network kilungset ti jong aum kit ta. Network kilungset he ve na. Network kilungset kati chu mobile a kihouva, akimuto kha jong hilou na. Kihouva hung kilungset doh a. Mun khat na chu gal a kihou hou a la, akihou sah sah uva la mi, gal a mi, o chu ngei ngei na sei thei e kati na. Akihou achaina, mun khat na hi kinop to sel lhon a, kimuto a kicheng dinga kigo lhon a, akimuto ni le chun akap gel gel lhon e. A o akija to lhon to, alim lhon chu melse val val chu o. Ani ni lhon akap lhon e. Keiho nang i kichen jou uva, ka ginchat tah na bang e, ti tabang dan khu chu na. Ati lou na. Ka ginchat tah na bang hi ve ti ho. Kichen jou uva khu, thucheng jao khat hung suh ji chu na. Kichen masanga chu le, min ipi sei jong le khoh lou hi a. Ing kichen jou teng le ka ginchat tah na bang poi ti khu hung suh chu. Ahinla ka seigot chu ka inkote ho, nungah ho, chule gollhang ho. Ji nanei diu kati chu nungah ho jong Pathen koma hoitah in amasapen in Pathen dong un. Nahin hel, nahin dei um le ka seisao le chu lai chu. Nungah ho, gollhang khat na koma thucheng sei a um a le hitin ana donbut uvin. Number one, lekha namu jeh in lunghang hih in. Na koma lungsetna ngailutna thu sei a um le lunghang hih in. Pathen koma kipa thu sei in. Pathen chate dinga, oh. Abang khat loi chu adei thim khat ahin he lai le, message sun tin. Reverend le sei thusei le, ane the len tin, ne the le ti khat sei chu. E pa, ipi nasei nam te, ne the le jong nahet nailou ham eiti. Kaja kahe ne the le kiti. Eihon, ahali pa le ti ho kasei chu. Oi langa ne the le nahi mo ei ga. Adei khat in ajol, alim ahoi sa thim khat in jol le kipah kikei jing na, mo nui nui jing mo thanom. Adei mo thim khat in ahin jol ahi jongle, lunghang nang, nang tabang noise ding kahi. Nang tabang in jum jong nahet lou, jachat nahet lou, mi hausa jong lou, hausa hih in, kipah val jong bol hih in. Ahinla na koma thusei um a le kasei got chu, Christian nungah nahi a le, na koma ngailut lungsetna thusei um a le, Lekha namu jongle, namu mu le Pathen koma tao. Pakai, nalim le namel a neisem a, miho deithei le lungset thei, ngailut thei a lim le mel neipen, kakipah e tin Pathen thangvah in. Anina a, kadinga ken apha kahepoi. Nangin kei dingin Pakai mipha midih nangin e. Pathen koma hoitah in taona hiche laiya hi, kadinga apha nangin lampi neihil in, nangin neilhenpi in tin taona hoitah in, pha nasah nasah lou nangin neihet sun. Hoitah taovin lang, natao jou teng jongle nangin donbut in katipoi. Natao jou tengle, nachunga mopo, Pathen in angansei, nanu napa, ahilouva le nang chunga mopo a Pathen in nakoina insung mi, nangamsung pen nanu kahepoi, napa kahepoi, insunga nachunga mopo khat kom heno. Hi aman hitin asei, hepa aman hitin asei ti hi nanu napa hetsah un kati chu. Min eihel in kanu kapa kahetsah e ti sese nungah ho nakhut ga dom tadi ti mu. Aum le. Um lou. Ahahsa e. Janglenpha ho kahou nei le, nakichai deh uve. Janglenpha. Kol sunga Janglenpha khu. Ikhoa jang hapta masa a chu kache, ni ve kou tauve. Kasei nom chu ipi ham tile, naote ho, nungah ho. Nungah Chongboi hi akoma thu akisei a, lungsetna thu ahilou le, letter hen lang thucheng akilhutna ahile. Hiche numeinu koma thucheng kisei, anu apa kom alhung e ti hi, gollhang hon ahet poupou uva le, hiche numei chu anoise lou diu. Dih nasah uve. Anoise lou diu. Kasei got chu chate ho, naote ho, nungah ho. Ji nanei masangin nanu le napa a kahi ti sumil. Ji nanei tengle naji a nahi. Eiho chu ji nei masanga chu kholaiya kihin tin. Ji ahung, anu le pa koma alunggel seilou. Ji ahung nei mi in a achen jou jou le, hin ahung lhai loi loi ve ta. Hung sei loi loi. Na. In a um sung sea nu le pa koma lunggel seilou. Achunga thil ipi soh ham ti hetlou chu. Ai, aji nei jou jou a pat a in ahung lhai loi loi chun, insung sempha dilou pet tamjo, insung suse apang thotho. Kasei got chu insung ho hi kisuhnop, eihon kisuhnop diu ti kasei got chu. Eihon kisemphat. Hichun nungah ho min nakoma thusei um a le. Lhase hih uvin, lunghang hih uvin, kipah val man in mo um hih uvin. Nakoma thusei ho chu taona hoitah in mangin lang, heno. Ka u Gigi in hiti asei je, ahilou vale. Mama min hiche hoitah in hetsah in, lekha nung lang vetsah ding, asepoi kati chu. Nanun, namunpi di dan, napa. Kachanu hi achunga thilsoh jouse hi. Kakoma lhung soh kei ti, anu le pa hela, achanu achapa chunga anu le pa amun di dan, nati lou na. Atahsan di dan dan chu anu le pa na. Akineppi di chu. Alhamu. Tai eihon min. Letter guhthim a hin pe a le, guhthim a pe, guhthim a kichoi kit ve ta. Guhthim a kichoi ti aning langa khun gasim ve. Ana phong ana sim uvin ti. Kim nei lhing pi nabol lou ti le, mi gop ta ve ta. Ima kabol lou ti che. Na. Anung ti aga lhap kit na. Asuh to uva asim kit na. Agu a kihel a. Agu a nasim a. Agu a thulhuh na nasim a. Na. Agu a kihel te, agu a kidei uva. Agu a kidei te, agu a kicheng uva. Agu a kicheng te lhangphong a boina sem doh u. Kasei nom chu tunin. Insung ho hi, eihon ikiven diu. Hichun nungah khat chu gollhang in ahel a, adei, anu apa hel a, nahung jongle, ka in a vang hung hih to, ti ve ta nungah bang khat lou. Kei hung doh nange, ti ve. Paominthang te loubuh langa kimuto na ti, ti ho na. Gollhang khat in nungah khat a in a, anu apa koma kon akoudoh jing thei numei chu. Gollhang chingthei hon aji dingin adei pon. Kichepna dinga vang adei chu. Atheng tah a kasei hi. Ti chu boilouna dinga kasei hi, kasei pen chu na. Thil kiti hi ka inkote ho. Boilouna ding. Insung hi aboi thei val tan, aboi thei val tan. Ahile chate gollhang ho nahung gel ding kadei chu nungah nahel got nauva le. Gollhang ho, Pathen koma taovun kati chu. Tao pou pou un. Ahou a vai jong sei, nadei dan Pathen koma taovun. Pengthah Pathen cha nahi a le, Christian insung senu nakigot na le, Pathen koma tao pou pou, insung in phutdoh pa Pathen bel in nangin jong na. Tengle, numei khat cha aumlou laiya, imut milsan, achanga um ding phasah lou pa imut milsan, nahgu khat ladoh a numei sempeh pa Pathen ahi. Chulai chu numei khat cha ana umpoi. Ahivang achanga um ding phasah lou phat a Pathen in numei khat asempeh chu Pathen thangvah hen na. Hichu hile lungneo hih in kati nahi chu. Lungdong hih in kati chu. Chunu a, akipummat tho lou le, hoiya kinei dam ti chu, gel hih in kati chu. Pummat tho jong gel ngai hih. Pathen a, achangseh a um lai, achanga um ding phasah louva numei khat sempeh thei Pathen chu, nang le kei Pathen ahi ti chu geldoh in kati na. Hichule Pathen koma numei dih, mi pengthah le, numei pha, nangin nalhen jongle, nalhen khel thei nalai. Taona toh chu lheng in kati chu. Pathen dong. Nahel ding khat um jongle dong te, henu, hepa. Ahile Chongboi khu hel ding kati. Ipi nagel am? Henu le hepa toh kinop tun lang taona mang un lang. Jinei dinga nakigon tah le. Jinei dinga kigon lou le nungah mo hel hel lou ding chu. Pan dukan a diu sah hahsah a. Kuva khalai lai na diu kilhamat che. Na. Pan dukan lou se bat kinei lou bep chu. Jinei lou a nungah mo hel hel jing jong. Bat sah hah ahi chu. Hia chu, ahithei ahile gollhang ho nungah nahel diu ahile. Kaji chu insung isei diu a chu na. Abul chu kasei hi o. Hichun gollhang nungah nahel dinga Pathen koma hoitah in taovin Pathen dongin. Nahel ding nadeinu namu jongle nagel. Natao nagel doh, o kachi khu hi Pathen keiya agon ka nagel jongle. Henu le hepa toh gel khom in lang. Chu khu kagel dan ahi henu hepa toh. Hoitah in nahel masang hetsah in kati chu. Taovun lang chu hel in a, anop lou jongle, Pathen in pha asah lou lai kinom kit nalai in kati chu. Insung kinop to sela nungah hel kala nom kahet lou chu. Ka inneipi khu nahe soh kei uvin. Mi jouse sanga pha jong ahipon. Mi jouse sanga hoi jong ahipon. Kei dingin aphapen a Pathen eipe ti kahen, Pathen kathangvah in. Kaloinu hi alhin le lhahsamna tamtah um jongle kapachatna lentah khat chu kahel sunga hi. Kanu le kapa kadoh a masanga maicham kasei katao jou uva hi. Kaloipa khat toh kache a, a in a kache a kaga houpi a. Kiphatlamna thu tahtah asei a. Achaina ipi jongle lhakhat phat neipe. Kadonbutna dingin lhakhat phat neipe nati. Aphapen hilou mai ti, aphachehna nageldoh thei jongle kati chu. Kahin tua nathusei hi kadonbut theina dingin lhakhat phat neipe nati chu. Hiche sunga chu ipi abol am ti hi, kei hi kakhol kit ta chu. Lhakhat thumnu hi ipi bol am ti kakhol chu. Kakhol ahile, ilang jong hung phah mai thei chu. Anu dol, apa dol, api dol ho hi. Aboncha ana doh, lhakhat sunga ana doh chai kei chu. Kei koma i ati masang, kagel thei, kagel thei poi ati masanga chu. Lhakhat sunga hi, insung mi ijat ham khat adoh thei lom a, anailam sese, ana doh chai kei, hiti jouva chu eidonbut chu. Hethem e kasei dan chu na. Hiche kah chu kei Pathen koma katao. Ka insung jong katao ahi. Ka inko toh kasei nom chu ipi ham iti ahile, mi dingin thinglel pen jongle kei dingin ka inneipi ahing pen in kahe. Pathen na katoh ni jong hi ka gollhang lai sanga kiti leng Pathen eijapi hih in lang. Kum 20 kahung lhin a Pathen na katoh pat ahitan. Ahile 1991 a pat a 2012 chan chu kum 20 le kum 1 kai vo Pathen na kahin tong tai na. Ahile kasei got chu 2005 a ji kanei hin Christmas le New Year ka December 30 a ji kanei. Ji kanei masanga pat a kanei jou a hi Pathen na katoh hi Pathen mapui iti kachem ti kavet le Pathen kathangvah na khat kaji nei jou a Pathen haman a eiman jo in tin Pathen kathangvah chu. Ajeh ipi ham ti kavet na ahile ka inneipi hi mi sanga lhahtona tamtah um ve tai va, kei dingin Pakai in kei dingin amang e kati. Tulai tah dammo vang a khu khatvei seh seh dammo val jing program che tete ding um ta. Ahilou ngap le, tuchung hin ache da ngap ding ta. Katahsa umdan hi hahsa kasa lheh jing e ta. Mitlhi putut tun ahin lupna a sei ve. Chuni adang jouse chu na jong le, che, che, nikhat chu hiti chun thu asei. Hiche phat chun ken jong kasei in ahipoi ding. Thil khat seiyin kati. Apha in sei chu kahethem le. Hijongle taona hi lhandohsa program ahitai. Nataona jal a hichen chu Pathen in eihin pui chu ahi. Tia kasei got khat aume. Tunin nasei chu kahethem le um dingin kakigong tai ahivangin nang decision mama kalah. Kei nei question ahi jongle nang mama, nang chunga thil um hahsatna um chun nang chu khutna kangah ding. Che dinga nei phatsah le, nei vailhah in lang. Ahilou le nasei bang chu hile kanom e, tuchung beh kaum e kati. Chomkhat jouva chu, ngo, taona manpeh ing kating. Kei tahsa damlou kahi. Ei ngaichateu ho hi lhagao a damlou ahi. Navaikon ding kaji ati kit a. Kakon kit a. Tuni chet geiyin hahsatna tampi chu um jongle Pathen loupina dingin. Kavai ka program ipi na pi tua hi Christmas chu kahi nikhat in kalhun a ajing le kache le che nget nget program ka um chu. January jong program kala jou tan, February jong ni kala tan. Kasei got chu ipi ham tile, kagollhang lai sanga Pathen. Kasei lang chu achom in koi tang kati. Gollhang ho chulai kasei nom chu ipi ham iti ahile. Inu le ipa toh kihetto a nunga ihel a. Ahung nop a kipui chu, akipui ding nu jong kipah a, akipui te jong kipah a. Hilou ham na. Nanu hetlou, napa hetlou, Pathen jong donglou, inu le pa jong donglou a. Nunga ne guhthim a nahel a. Numei ho jong guhthim a mi nahel a, nanom kit a, anu apan adei deilou jong hetalou. Insung dei deilou hetalou na. Ana mo nop mai jing Pathen donglou a cha, aguh a cha iche pau hin. Agu a kicheng, agu a kicheng te chu khai. Anu le pa ten ahin het jongle, ahin jahdah vung vung kit. Mi jahdah sasa, mi in a galut ding, alut ding ho ding a jong chu, alut ni a kipatna chu, lunggel um chu. Ei deilou ahi, kei jong nikhat le kabol thei khat, kabol thotho ding chu. Hilou na. Ahung lut na chu ima sei hih ve chu o. Phat chomkhat chu, ama kitimna ve ta. License ahin mu a, chapa jam khat ahin nei jou le chun, ama jong hung kipan ta ve ta. Tuvang kei jong kabol thei tai, ahin ti ding chu. Tuvang kapao ding ahitai. Tuchan geiya chu ima kasei lou ahi, ati a hung pao doh doh khu. Nasa kit ding chu. Na. Numei ho nung ga yo chu mi na mi na te dingin deilou ta lut lou thei lou na ga lut ding kit chu gel tu. I insung abul hi anop ji lou ahi kasei pen chu. I kipat nau pa adih ji lou ji in insung hi anom thei poi kati. Hijongle chu adia khanglai hon nana gel khoh diu kadei. Taona mangin Pathen dangin henu le hepa toh thulhuhna semin nachunga mopo toh taona toh thulhuhna sem khom un lang. Hiche dung chun inchen hahsat toh jong le khoh lou pi chu i kingailutna, i kidei to pouva i kiphatsah a le hahsatna um jong le na. Hiti kasei chu, hahsatna um jongle, ingailutna pa jal chun akithoh khom tho. Ale, lang chen chun ngang kati, isei sei chun phat jouse kichai ding. Hiche chungchang nungah gollhang chungchang ni thum seminar kalah hi. Christian khangdong kihel, kidei, kichen ti hi ni thum class kaman ahi. Hijongle abul chu themkhat. Insung hi ipi dinga boina um pan ding ham ti abul geldoh kanop jeh a kasei thu ahi na. Chuteng le khangdong ho gelkhohna jal a abul hi napat dih pouva ahile, aban chu Pathen mapuina aban ban nachan ding kati thu ahi. Agu in pan hi, Pathen adong lou, nu le pan dong lou. Kihel hen la anop le. Eiho mai gel hih in lang. Tichun, Pathen hoitah in dongin, hi kasei got ahi, lai chen chu ngang kati.